tvrà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tèyø tiq taq Gvray mòngkà, wedvng í shvrabín koqkv́m pèò mòngkà, wedvng í mvkún zàywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tèyø tiq taq svra David í dvshà ngò we cúnshì we Gvray mòngkà rì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà dèní dvdvm vjá nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 7 tut 21 ciq kèní 28 ciq vdùng taq kèní í nø noqshì bø̀ng wa ríò vsvng rì kaq svng Vkàngpè Yesuí shvngøt dvtú we mòngkà taq kèní íe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèní tá lú nì we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq Vkàngpè Yesuí nø kv́mnøt wa lòng nø nònggøp taq kèní wa shø̀n we kà svdiq zíshì nø shø̀n lòng wa mø̀ílv́m angdè lvpat taq kèní chaqdap cv́n dvgvm rà we bv̀nlì tiq lòng íe wa dvkv́me. Kristu kaq svng Vkàngpèá, Vkàngpèá wa goshì lòng í muqlàng móngdàn nò zaqshøp svng vtōshì lúnlv́m mø̀í wa lòng svng dvkv́me. Wervt angdè èkv́m we kv́mnøt tvrà nø nònggøp taq kèní wa shǿnshì we mø̀í dø jø̀ngjǿng ni chaqdap nònggùng kùngà taq kèní cv́n dvgvm lúnlv́m rà vchak dang shá lúnshìe. Kv́me wa we taq nøt mvcø̀n vdùng taq kèní vtōshì lòng mvdv̀mø angdèò ni vrv̀m cúnshaqì we lvpat yv́ngø angdè shvnvng gògòr taq mònggv̀n taqø dvtan lúnlv́m cv́n dvgvm lúnlv́m gvzà vchaknge. Akvt dø cv́n dvgvmshì dvgvp nøngmaqò lvpat nø lóngtvng mvdv̀mø vrv̄ngshì we chø̀m padø í nø døngngv̀ng lúnlv́m íe. Angdè èkv́m lòng svng mvdv̀m shvlē nònggøp kèní wa cúnshì vsvng nø zìshv̀r mvdv̀mø chø̀m vrv̄ngshì we svng dál nvng vbúnglv́m í nø nv̀mbø̀ng mvrūmè wa rā dvgvp vtùngvm nø angshi vrø̀lv́m dang mòngkà taq kèní akvt dø dvdvm dvzv́re. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq døngman we kv́mnøt wa we nø nøngmaqò vjàng laqyà mv̀nggá rì nvng vtoq vtip vzøm vzvp tvrà rì svng téwa vháng dø tvlí ngà lún we nònggùng kùngà vzv̀m v̄le. Vkàngpè Yesu Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà kèní nøngmaqò lvpat svng mvdv̀m shvlē wa mø̀í dø døngngv̀ng we lúngtv̀ng Kristu vdùng taqø kv́mnøt ní dvgøqshàì nø dvzaq dvkv́ngshì laq lú ni. Dvzaq dvkv́ngshì taqsórí vrv̄ngshì nø kv́mnøt pvlacè nònggùng kùngà lushì laq lú ni. Shvngbe svng pà mvrá. Vshvng nv̀msvm vtø̄í wvt we nv̀mpvcè rvgaq tv́m mvdv̀ng tv́ngshaq nvpnø nv̀mbø̀ng cèrì dvhø̀ lv́ngshì we nv̀mpvcè Yo vtvng we nà ó lvpat e. Dvrvm nøng tani shonga mi nà puse. Kadø í nø vma lami ma. Lami gvng ke o dvkø shira ma a. Dvsha dvre nà ó lvpat e. Nøngmaq lvpat gø nø bø vse dø tiqlvng se wa shae. Svncha í we lvpat taq kangpe ang nø sani. Shong nø mvlvm mì nvng puse dø mèílvm rvt dvzá shae. Rvtø̀ vrvm wvn nø puse dø ílvm rvt dvzá shae. Rvtù vrv̀m wvt nø pùcè dø ìlv́m rvt dvzaqshàe. Nøngmaq lvpat gø nø pvwacè dø tiqlvng cè washàe. Cv̀nshaq í we lvpat taq kàngpè ang dvcà nì. Shvngøt mvlv́m mì nvng pùcè dø mèìlv́m rvt dvzaqshàe. Vshvng dvrø̀m wvt nø pùcè dø ìlv́m rvt dvzaqshàe. Vkvt nø shvrabín koqkv́m pèò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá vlev́m mì we lvbv̄n nì taq shvrabín koqkv́m pè Leo 14 taqkèní dvtú mòngkà shø̀n bǿà we svng shá dvzv́r mvyø̀nge. Shúngshàì we vnvm chv̀ng ma Yesu muqlàng svng ngá mì we bóy svng mònggàn dø̀ng í wàì we íe. Dvzv́r lèga 1 tut 1 ciq kèní 11 ciq taq vtv́nshaq í dø tiqdvchá Yesu muqlàng svng ngá mì we dàlv́m mvshv́r shøp nø nøngmaq taq gø kadvgvp gø kønzøng rà ang nvng tiqdø vzø̀mlv́m tvrà tiqlùng ni í ráì. Yesu muqlàng svng ngá mì we tvrà nø nøngmaq bashà rì shvngbe gø lv̀ngdø̀m angni taq Yesu ang vrá tuq rà nø nøngmaq nvng tiqdø weshvrà svng vrá loám ì we tvrà vl ra we í rvt dvgǿshì we íe. Yesu vsvng shagóng lúshì nø rvgaq mvdv̀m tuq ráì we tvrà nø bashà vsvng rì kaq mvrà dv̀n kèní chutchv́nglv́m tvrà svng di we íe. Yesu Kristuò ngv̀nshà pè mvrà døng kèní jòr we Esta svng vsvng shvngbe dvbù dvzv́r we mvtá vsvng shvngbe svng gø wejòr nònggùn kùngà èzíì we íe. Yesu muqlàng svng tuqá mì we nø nøngmaq nvng kadvgvp gø vtoq vtipshì nø tvrà ètóng ngàì we íe. Yesu muqlàng svng ngá mì we mvshv́r pv̀n rá svng angmè Mari nvng shànshér vsvng rì mèmè taqkèní gø shvkse dvtv̄nā ráshà we íe. Wedvng rì svng dvdvm mì nø nøngmaqò lvpat tvrà pvlacè lvpat gø dvciq lvpat gønshaq svng vtoshì lúnlv́m dvpvt tìløp kvmshì nø nvmløt nvngpv̄n mvrà svng chutshì bǿì mèpvng gø muqlàng svng lo lúnlv́m dvpvt ang í shvngøt ráshà we cv̀ndøng tvrà rì svng cv̀n dvgøm dvzaqshìlv́m laqni vkyvk íe. Wekvt wa dvciq lvpat gønshaq svng muqlàng móngdàn taq vtoshì lún lú ngìe. Dèni taq World Communication Day svng mònggàn dø̀ngtang shvrà vrv̀m mø wáshì we ang lvjø̀m nø Yesu muqlàng svng ngvngá mì we màná dvyø̀ svng vrá tiqkvt nøt mvcø̀n kèní lǿmshìlv́m dvpvt íe wa nø shvbín koqkv́m pèí shø̀n bǿà we íe. Tuq ra we mèpvng lvbv́n kèní nø Laudato Siò lvbv́n svng tuq bǿì nø ya lvbv́n vdùng taq nøngmaq shvngbe nøt mvcø̀n taq Yesu muqlàng svng ngv́ng we tvrà shvngbeí dvdvmshàì nø pvlàcè tvrà taq dvgǿshìlv́m í we dvng shvbín koqkv́m pè Leo taqkèní shvdǿm bǿà we íe. Shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywari taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngà nònggùn í mvdv̀ngò wv̀ngò we bv̀nlì døng we tvrà hwang taq mvjòr nø shvsvmke muqlàng svng. Rvtø̀ vrv̄m Gvray nvng vl mvyǿng. Rvtø̀ vrv̄m Gvray nvng vl mvyǿng. Rvtø̀ vrv̄m Gvray nvng cv̄n mvyǿng. Nv̀mpv̀ng nv̀mlat nvng lv̀ngdø̀m gø í we, pv̀n mvnshú cúnshì Yehowa. Rvcv̀ng cèrì kaq èshòng èró í we, shvngø̀mré ó angkàng. Cit màvl shánshèr, nøt mv̀ngshèr vnvp we, vyv̀ngré angkàng Yehowa. Ni vrv̀m yaq vrv̀m, rvtø̀ rì vdòng, cúnshì dèzv́rshà we Yehowa e. Yehowa nà ó mv̀rdv̀ng taq lé mv̀nshàì we, mvrà rì gø nà ró ashà. O a íe, gønshaq angkàng gvmø̀e, pv̀n yv̀nggùng í cúnshì dèzv́rshà rvt. O a íe, shóngnøt angkàng gvmø̀e, dvmø̀ svng wà nvn nvn nò lv́m íe. O a íe, rvtø̀ vrv̀m nøngmaq svng, èròshà nø tvrà èshølshà rvt. O a íe, ìshøt angkàng dvmø̀e, dvmø̀ bø̀ng svng nvn nvn shvring lv́m íe. Nv̀mpv̀ng nv̀mlat nvng lv̀ngdø̀m gø í we, pv̀n mv̀nshú cúnshì Yehowa. Rvcv̀ng cèrì kaq èshòng èró í we, shvngø̀mré ó angkàng. Cit màvl shánshèr, nøt mv̀ngshèr shvlá we, vyv̀ngré angkàng Yehowa. Ni vrv̀m yaq vrv̀m, rvtø̀ rì vdòng, cúnshì dèzv́rshà we Yehowa e. Nøngmaq Yehowa mv̀rdv̀ng taq lé mv̀nshàì we, mvrà rì gø nà ró ashà. O a íe, gønshaq angkàng gvmø̀e, pv̀n yv̀nggùng í cúnshì dèzv́rshà rvt. O a íe, shóngnøt angkàng gvmø̀e, dvmø̀ svng wà nvn nvn nò lv́m íe. O a íe, rvtø̀ vrv̀m nøngmaq svng, èròshà nø tvrà èshølshà rvt. O a íe, ìshøt angkàng gvmø̀e, dvmø̀ bø̀ng svng nvn nvn shvring lv́m íe. Nøngmaq Yehowa mv̀rdv̀ng taq lé mv̀nshàì we,